Motlatsa tono na etetse dikantoro tsa lefapha kwa Klerksdorp go ela maemo tlhoko le gore bola makwalo itshupo le makwalo a matsalo. Maafrika Borwa a le mantsi a kgaratlhang go ka bona makwalo itshupo a lebanwa ke dikgwetlho di le dintsi. Le fa go ntse jalo, baamogedi ba ne ba itumeletse gore bolelwa ditlankana tsa bona. Ne ke batla gore go encourage bomme ba bang gore ba sa tswa mo sepetlele ba sa tshwara dibete ka gore dilane tsa ko mafetse di telle thata. Johanna Adriana wa dingwaga di le 62 o ntse sokola go bona madi a gagwe kwa bankeng morago ga go timela ga lekwalo itshupo la gagwe dikgwedi di le 2 tse di fetileng. I also struggle with me. I will not give it my, at least I can draw my money at the bank. Lefapha la amogetse gore ga le bona le go utlwala kwa metsemagaeng. But our plan is to make sure that we have a presence in all those rural areas. We also have a fleet of our mobile units that are able to service rural communities. We are also revamping them so that they can offer better service to the rural community. Re sa le foo, lefapha le solofela gore bola makwalo a matsalo a le 2,000 a neng a saletse morago. Lefapha le rotloeditse gape bomme go netefatsa fa ba dirile makwalo a bana a matsalo fa ba sena go belega pele ba tswa kwa maokelong. Ke ya Dimelo Malusi wa dikgang tsa SABC mo Klerksdorp.